Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aɣrum-agi-nni, yetteffeɣ-d d axfifan, d aẓidan, u yernu yelha i ṣṣeḥḥa. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yapartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ṭṭfeɣ-d 500 gram n lfarina-agi-nni multicéréales, akken i tettwalim, nniɣ-d yelha uɣrum-agi-nni i ṣṣeḥḥa. Dagi ṭṭfeɣ-d 500 grammes de farine multicéréales. Dagi-nni ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ, i wakken ad d-ɛiwen la levure de boulangère-agi-nni bac ad d-tali. Ad s-rnuɣ dagi-nni taɣenǧawt-nni tameqqrant akked nnefṣ, ça dépend la température. Hatay dagi-nni ɣer lǧiha-agi nniḍen, ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ, ur srusuyemt ara sufella la levure-nni de boulangère. Dagi ṭṭfeɣ-d aman imuẓɣlen, dagi ad s-xedmeɣ 300 millilitres n waman imuẓɣlen. Dagi ad d-smireɣ ciṭiṭuḥ kan ar lǧiha-agi anda akka tella la levure-nni nneɣ de boulangère, trunya, ad tt-ǧǧeɣ akken 1 minute bac trunya-nni ad tefsi. Mi walaɣ tefsi, ad s-rnuɣ le reste-nni n waman-nni imuẓɣlen. Alors, nniɣ-d sɛiɣ 500 gram n lfarina-nni, rniɣ-as 300 millilitres n waman imuẓɣlen, taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt-nni tameqqrant la levure-nni n uɣrum. Ad s-ternum taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt, semḥewt-iyi, n lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad jemɛeɣ kan akkagini la pâte-agi-nni. Ad s-rreɣ le crochet-nni bac ad teɛrek. Neɣ ma ur tesɛamt ara le pétrin, xedmemt-tt akken, ɛerkemt-tt kan akkagi s ufettus-nkent 1 minute à 2 minutes, ur teḥwaǧ ara aɛrek, la pâte-agi. Alamma twalamt la pâte-nni-nkent tuɣal akken i d talegɣant, ad tt-tɣummemt, ad tt-teǧǧemt ad d-tali. Dagi tzemremt ad txedmemt 300 gram lfarina-nni multicéréales, ad s-ternumt 200 gram la farine-nni blanche. Ma tebɣamt ad txedmemt akkenni nnefṣ nnefṣ. Hatay akken i tettwalim, nekkini xedmeɣ-tt, ǧǧiɣ-tt dagini waḥed akkenni 2 n ddqayeq, akken i twalam teffeɣ-d la pâte d talegɣant. Hatay dagi ad tt-id-kkseɣ ɣer daxel usaladi. Ad tt-ɣummeɣ, ur ken-ur-tt-ikkat ara ubeḥri. Ad tt-neǧǧ ad d-tali. Hatay, ma d ccetwa, ad teṭṭfemt asaladi, ad tesmiremt aman yeḥman, ad tsersemt le bol-agi-nni sufella le bol-nni anda llan waman yeḥman, bac ur tettɛeṭṭil ara ad d-tali la pâte-nneɣ. Ma akkagini yeḥma lḥal, ǧǧemt-tt kan akkagini i tkuzint. Ad d-tali, ur tettɛeṭṭil ara ad d-tali. Dagi atan ṭṭfeɣ la pâte-nni d-nniɣ, ad tt-id-rreɣ ɣer daxel usaladi. Ad tt-neǧǧ ad d-tali. Aṭas tid i yi-d-yennan xedmeɣ-id aɣrum akkagini s la farine de blé. Hatay ass-agini xedmeɣ-tt-id. Nniɣ-d yelha i ṣṣeḥḥa. Hatay ad tt-ǧǧeɣ kan akka dagi di tkuzint. Dagini tuli-d, hatay ad d-tuli la pâte-nneɣ, teffeɣ-d yack-itt. Dagi ad ṭṭfeɣ un mélange flocons d'avoine. Hatay ayen i tesɛamt deg uxxam, ama d ǧelǧlan, ama ayen i kent-iwejden deg uxxam. Dagi ad xedmeɣ les graines de courge. Nniɣ-d ayen i tesɛamt deg uxxam. Les graines de lin, hatay. Dagini ad xedmeɣ un mélange. Hatay. Ma ur tesɛamt ara, xedmemt-as sufella zraraɛ, xedmemt-as ǧelǧlan. Hatay. Hatay même le mélange-agini yelha même i ṣṣeḥḥa. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad dégaziɣ la pâte, akken i twalam. Teffeɣ-d, Allah ibarek. Hatay dagi nekkini ad ssufɣeɣ-d tlata. Tlata akken i d tilemmasin. Ma tebɣamt ad txedmemt s waṭas, xedmemt kilu n lfarina. Nekkini akken i twalam xedmeɣ-d kan nnefṣ n lkilu n lfarina. Dagi ad tt-gezmeɣ akkagini, kkseɣ tlata. Swa ad txedmemt akkagini d timdewwrin, neɣ ad txedmemt akkenni d tiɣezfanin am tbagiḍin. Hatay dagi nniɣ-d xedmeɣ-d tlata. Hatay dagi ad tqeɛdemt akk akkagi akka i tettwalimt, bac ad d-teffeɣ la surface-nni lisse. Hatay. Nniɣ-d xedmemt akkagi d timdewwrin, neɣ xedmemt d tibagiḍin. Dagi ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n waman. Hatay ad t-ttarraɣ daxel, ala, ad t-bbɣeɣ daxel n waman, ad t-serseɣ sufella les graines-nni. le mélange-nni, les graines i d-xedmeɣ akkenni. Hatay. Ad ṭṭfeɣ sniwa-agi, rriɣ-as le papier cuisson. Hatay ad d-ɛawdeɣ, ad twalimt. Hatay ad tt-id-ṭṭfeɣ akka. Ad tt-rreɣ daxel n waman, i wakken ad ɣ-iṭṭef aṭas le mélange-agi n les graines. Hatay. Mi t-xedmeɣ akkelli, ad t-neǧǧ ad t-ɣummeɣ. Hatay. Ad teǧǧemt akkenni ciṭiṭuḥ, une minute akkenni, ukan la pâte ad tserreḥ iman-is. Ad ɛeddiɣ ad t-mesleɣ akkagini ciṭuḥ. Dagi ad ṭṭfeɣ ṭercun. Hatay ad t-ɣummeɣ. Dagi ur ttɛeṭṭil ara ad d-ɛiwed taluyt, 15 minutes ad d-alint. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur à 230, à 200 degrés, iwakken ad yeḥmu. Dagi ṭṭfeɣ-d akkagini lmul-agini, neɣ ɣamka. Aplaṭu-yagini xedmeɣ-as aman yeḥman. Rriɣ-t ar daxel lfur iwakken ad s-id-yefk l'humidité i uɣrum-agi. Hatay ad serrḥeɣ i lfur à 230 degrés, akken à peu près 15 minutes. Nniɣ-d ad teffem taṣalad-ini, ad tɛemremt d aman yeḥman. Ad terremt ar daxel n lfur, ad terremt aɣrum-agi-ni ar 230 degrés, akkenni 15 n dqayeq, pendant 15 minutes. Après, ça dépend lfur-nkent. Mi t-id-tekksemt akkenni yeḥma uɣrum-nni, ad tɣummemt s uṭercun, i wakken ad aɣrum-nneɣ ad yuɣal yerḍeb. Hatay, alamma semmeḍ ad tgezmemt aɣrum-nkent. Jamais ad tgezmemt aɣrum, ama d tamtunt, ama akkagi d aɣrum, jamais ad tgezmemt akken yeḥma. Hatay, dagi mi semmeḍ weɣrum-nni. Hatay amek i d-iffeɣ d axfifan, nniɣ-d surtout i ṣṣbeḥ i lqahwa. Ad s-txedmemt akka, ad tgezmemt akka d les tranches, ad tesɛeddimt i le grille-pain. Nniɣ-d yelha mliḥ, mliḥ, iṣeḥḥa, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.